Vain ka birthday ani ka birthday hi kalom ya lova amai ro chu min du sak tu te in thil sang min lo ke nga hi kalom zia lan ti nan kron hong don ani ama saberin hi ik are mi home bake ani malai cake ani bur ni ani bur khathi azau to hi bur khathi chan ve ayatam alabanga ni ka thian lo lek zong zong ti ke 80 fe ka chu ti chung po chuanin alabanga an cake hi tu special via wani ko lu to ka enge nyang hei chu kan dor nei tu nu ina mi ron ken sakania ko birthday ma de tang khan ron pe to i birthday ni chawi hong don ya atia chuan ui heo ui alai na lu tu kutta puan ani hi atong tang puan hi ka ngai na em ma ka birthday piang hian puan hi tui mo ber hian mi lo pe thina ka ngai na ti siam ani hi kutta puan ani amol khop mai takani puan takani thian lu ka lo lu tu escape eng mo ya hianin ka birthday te valentine's day le engemo ke ma a day om shim hianin pangpar min pe ki athul ngai rowa achunga hianin kalom em ma thian pa imi mangai ne hi ka ro seng lo wang che ti ka hlau thin amoi lu ko kan anniversary te ka birthday te valentine's day piang hian escape eng mo hi aron kala hei moi doi no ron pek boka give him ron pe zia mi thil pek te hi nuwa matia khoya pozin se engemon scarf te pen te sunglass te kalom zong tu de him ron hoi sak sia tin ke ko in a birthday hi mi ngai poi mo ema wangin ka ngai poi mo vi ema ni nya o chu wa hi ni o ui kan mo tak wow one long em thank you my love escape hey chana hi MZP general headquarter tenin chana mi ron ken boka ka birthday chu kadong chade me I milo pe tu hi explore Mizoram page nei tu pa ni kalom ni tu ke zate explore Mizoram yogurt berry fat pai lawanya athakop don me hi tu ingotang kadong boka hi sha ti min pe an hi tu yan ti ma hi an ta zong mum khatte ten kalo pe hi avot khara yin min ta tela tui khop mai thank you sha ti pangpar pakhat achunga hianin kinder joy ron da boka kalom heavy ani mai ka kum hi ano pangcha to lo ma se ka thil don ho an cute the lu ka ba chu kalom top hi kalom zia chu hei apar hi mo in tiam aping boka hi chu choi to lo se dia da reng hi kedua apang party hei aku umi matam bok sia hei par moi takan par man tong chi li na ya I min petu hi nunthar florals te anya nunthar florals te tunga khan thin lung takin lom thu ka sei ka birthday min lo sha sa ka wang shim po in ka lo ma hei ka phul of in gift pang par pink hei wi amoi tu lu tu heng zong te awangin lom thu ka sei mitvana ani kam mamo tok body polish scrub tu na hianin ka body scrub hi azo tep to athar le tu ni nge ka man le ang o kati mek lain me I melody in body scrub mi ron pe amanar le ra la chuan ni thatak mai nia man tau tak mai ni kalom lu tu ka ni ka van nei emo I kan pi organic harvest kalak na te bengbe ani goina pon bela image ko ta ka corner yan hi sente mi ron pe wanga bengbe moi ta ka ni kalom lu tu sente in birthday be huna inga ka pe kang chu a barbie to pa hi crown ang de win ti te he oma heti khopa moi tu e po ke e phal do nem ni rp le bambi te kalom ma in bengwar thina ka thil ti reng renga ki ma hian min lo sia ka hun poi mo zong zonga bambi le rp te hi kabulan om thina kalung ngai ni le
กะลมนี่อ่ะปอมินกว่าอินกะบุลาอันอมทีนะกะลมเอ็มมาอินนูไปให้จูอินสวีทตุ๊บก็เทงิลตอละวังจูกะลมลุตุไบเลนรีสอร์ทแบล็กกันนะค่ะนี่มีเรื่องเพรสนะอันวายะเฮียนินbeef chili beef dry o ma achunga hian hot and sour soup o ma kapwar shi lu to ka kale ei thelo na kina ke ei do na ka du zong hi an sha ka cha na sa thina go in ka birthday poala miron pe hi kalom lu to ka ni Mr. Black Gun thank you so much সারা দুনিয়ার সম্বন্ধে বুঝিয়ে দেওয়া এনি সাইড তুই আমার একটা পলিটিক্যাল তুই আমার একটা hello Rosie io mi la tosse ka she thei tero ka in bola ka fai tm inge hi e va se man igi lo da anh tăng nhắn mỗi hôm ra kiếm cà phê với anh hiền cà phê em cà mà mua thì ăn hàng xịt thì tập lên vào mua vậy hiền ô mình chia dùng giúp mình là cần mà mua giờ là rồi phải lên mình rồi về na he adjust thì để mà cho đôi lúc tu thank you very much hey กฐินลุงบุไหลกอหิอมโดนนะกฐินลุงไอ้จ้างเร่งโดนตีนะบ๊ายบาย Let's go. Yo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ooh. When I get older, I will be stronger. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.